صباح الخير عليكم مشاهدينا الكرام، معكم موسى بوغيري. صباحية شروق اليوم حنقوموا بتمارين تاع لو دي كور. التسخينات نقوموا بنفس التسخينات كما الحصة السابقة، ولكن اليوم نبداو ديريكتومون افيك لي زيكزارسيس. اول تمرين هو لي بومب. اوب هكا، هذا لو نيفو بوغ فام اوم. اوب اوب داكور. On commence, coup de termine du bout d'Akhira. D'accord l'équipe? Allez. 1, 2, 3, let's go. 1, 2. Allez l'équipe. 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2. 3 4 5. Et les femmes qui marchent comme ils mettent les jambes qui marchent comme ou les genoux, ils mettent les genoux là et elles descendent. 1 2 3 4 5. Quand on a 10 secondes. 1 2 3 5 7 9 et 1. On change d'exercice. Réchaud 10 secondes. دوك عندنا اكزرسيس لومبار اسفل الظهر. كسلو كازنا ونطلع الاية دي بالجل كيف كيف داكور اللي كيف. علي 5 4 3 2 1 ليتس جو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 سيبون ليكيب. نرتاحوا شوية. تمرين ثالث اللي ما عندهمش لي زالتير في الدار يستعملوا قرع مزغار. داكوغ نوقفوا ونفليشي ان بو لي جومب كيما هكا. نهبطوا ظهرنا مي ظهرنا يقعد دروا. نجيبوا لهنا القرع تاع مولا لي زالتير اي اون كومونس. 1 2 3 4 5 6 7. Allez, on lâche pas l'équipe. Allez, allez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Allez, 10 secondes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. On relâche. تمرين اللي هو جاي من وراه هو تمرين تاع لي زيبول. اللي عندهم كرسي في الدار يريحوا في كرسي، يريحوا هكا ويطلعوا الايادي للسماء. داكور هكا الاكزرسيس بلي ساتور لا كراما. انا واجدين ليكيب ونوغو لي زيبول اون سو بريبار. الي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. On lâche pas l'équipe. Allez, on lâche pas l'équipe. 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Allez, pas de 5. 1 2 3 4 et 5. Allez, on tourne un peu les épaules. Allez, se relâche, on respire. Respire doucement. Tu maintiens également les épaules, D'accord. On tire doucement. On tire les chevilles bizarre. On tire les jambes à la niveau du cœur. D'accord. Allez, on commence équipe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15. Allez, on lâche pas l'équipe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. On met les haltères et on respire. On ouvre les épaules. تمرين دوكا تاع تريسبس. اللي ما عندوش ستيب في الدار يستعمل كرسي عادي
المهم كونوا رجل فوق لغة نهبطوك التالي هكا داكور وني بخي ليكيب ونسبير علي 1 2 3 ليتس جو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10 on va 5 1 2 3 4 et 5 on relâche les mains nous recouvrons on respire دوكا غنقومو بتمرين تاع البيسبس نوقفو نخرجو شويه الصدر ايادي مثل التالي اي اون موند 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10 l'équipe on relâche comme l'a dit du coup on termine par les abdos et par le gainage d'accord l'équipe on respire on installe du taqa on lâche les mains et on descend. Allez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Voilà l'équipe. C'est bon l'équipe. Comme le terminé à l'homme, comme le terminé à l'eau du corps.